I advised my maid Bianca not to accept numerous inexpensive gifts and clothes to bring to Mindanao via the airline because the maximum free baggage allowance for economy is 10 kilograms. The airline charges 350 pesos per kilo for excess baggage. Despite planning to receive gifts and clothes from her friends in Taguig, she left for the airport 12 hours before her departure. I recommended that she arrive at Manila Airport 3 hours before her flight. Unfortunately, she spent 6,400 pesos on her extra luggage fees and endured a 10-hour wait in a chilly airport lounge without access to water or food. She fell ill during the flight and is currently recuperating at her home in Mindanao. General advice to enjoy travel are: pack some healthy snacks for the flight and for any potential long waits at the airport. Depending on the airline and the duration of your flight, you may want to bring a meal or buy one at the airport before boarding. Stay hydrated. You can bring an empty water bottle through security and fill it up once you're passed. Airlines usually provide water during the flight, but having your own bottle ensures you stay hydrated. Remember, liquids are typically restricted to containers of 100 milliliters or less in your carry-on bag through security. Plan your entertainment. Load your devices with movies, TV shows, music, or books to keep yourself entertained during the flight. Consider noise-canceling headphones to block out ambient noise. Dress comfortably. Wear comfortable clothing and shoes, especially for long flights. Layers are a good idea as temperatures can vary. Compression socks can help improve circulation during long flights and reduce the risk of swelling. Snacks and meals. Stay organized. Keep your travel documents, passport, boarding pass, and any other essential items in an easily accessible place. Invest in a travel wallet or organizer to keep everything in one secure location. Stay active. During long layovers, consider taking short walks to stretch your legs and avoid stiffness. On the plane, do some in-seat exercises to keep your blood flowing. Time zone adjustment. If you're traveling across time zones, adjust your watch and try to align your sleep schedule with your destination's time to minimize jet lag. Know your rights. Familiarize yourself with the airline's policies regarding delays, cancellations, and compensation. Knowing your rights can be helpful in case of any issues. Travel insurance. Consider purchasing travel insurance to cover unexpected events like trip cancellations, delays, or lost luggage. Download useful apps. Download airline apps for easy access to flight information, boarding passes, and in-flight entertainment. Maps and translation apps can also be handy for navigating new destinations. Remember that a positive attitude and flexibility can go a long way in making your travel experience more enjoyable. Safe travels. Nag-advise ako sa aking katulong na si Bianca na huwag tanggapin ang maraming murang regalo at damit na dadalhin patungo sa Mindanao sa pamamagitan ng eroplano dahil ang maksimum na libreng timbang ng bagahe para sa economy ay 10 kg. Nagkakahalaga ng 350 piso kada kilo ang singil ng airline para sa sobra sa timbang ng bagahe. Bagamat may plano siyang tanggapin ang mga regalo at damit mula sa kanyang mga kaibigan sa Taguig, umalis siya patungo sa airport 12 oras bago ang kanyang alis. Inirekomenda ko sa kanya na dumating sa Manila Airport 3 oras bago ang kanyang flight. Sa kasamaang palad, nagastos niya ang 6,400 piso para sa kanyang mga dagdag na bayad sa bagahe at dumanas ng 10 oras na paghihintay sa malamig na airport lounge nang walang akses sa tubig o pagkain. Nang siya ay magkasakit habang nasa flight, siya ay kasalukuyang nagpapahinga sa kanyang tahanan sa Mindanao. Mga pangkalahatang payo para masiyahan sa paglalakbay.
Magdala ng mga malusog na merienda para sa flight at para sa anumang posibleng mahabang paghihintay sa airport. Depende sa airline at haba ng iyong flight, maaaring gusto mong magdala ng pagkain o bumili ng isa sa airport bago sumakay. Manatili sa likido. Maaari mong dalhin ang isang walang laman na bote ng tubig sa pamamagitan ng seguridad at punuin ito kapag ikaw ay pumasa na. Karaniwan nang nagbibigay ng tubig ang mga airline sa buong flight, ngunit ang sariling bote ay makakatulong sa iyong manatiling hydrated. Tandaan na karaniwang ipinagbabawal ang likido sa mga lalagyan na 100 ml o mas mababa sa iyong carry-on bag sa pamamagitan ng seguridad. Planuhin ang iyong libangan. Ay download ang iyong mga device ng mga pelikula, TV shows, musika, o libro upang mapanatili ang iyong sarili na aliw sa buong flight. I consider ang noise-canceling headphones para pigilan ang paligid na ingay. Magdamit ng komportable. Magsuot ng komportableng damit at sapatos, lalo na para sa mga mahabang flight. Ang mga layers ay magandang ideya dahil maaaring mag-iba ang temperatura. Ang compression socks ay makakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon sa mahabang flight at maaring makatulong sa pagbawas ng panganib ng pamamaga. Mga merienda at pagkain. Magdala ng mga malusog na merienda para sa flight at, tulad ng iyong nabanggit, para sa posibleng mahabang paghihintay sa airport. Depende sa airline at haba ng iyong flight, maaaring gusto mong magdala ng pagkain o bumili ng isa sa airport bago sumakay. Manatili sa organisado. Iayos ang iyong mga travel document, passport, boarding pass, at anumang iba pang mahalagang bagay sa isang madaling ma-access na lugar. Mag-invest sa isang travel wallet o organizer upang panatilihing maayos ang lahat. Manatili sa aktibo. Sa mahabang layover, isa lang alang ang paglakad ng maikli para ma-extend ang iyong mga binti at maiwasan ang pagkakamot. Sa eroplano, gawin ang ilang mga exercise sa upuan upang mapanatili ang daloy ng dugo. Pag-adjust sa oras. Kung ikaw ay naglalakbay sa ibang mga time zone, ayusin ang iyong orasan at subukan itong ialig ang iyong oras ng pagtulog sa oras ng iyong destinasyon upang mabawasan ang jet lag. Alamin ang iyong mga karapatan. Mag-familiarize sa mga patakaran ng airline tungkol sa mga pagkaantala, kanselasyon at kompensasyon. Ang pagkakakilala sa iyong mga karapatan ay makakatulong kapag may anumang problema. Ay download ang mga API ng airline para sa madaling access sa impormasyon ng biyahe, boarding pass, at in-flight entertainment. Ang mga API ng mapa at pagsasalin wika ay maaari ring kapaki-pakinabang para sa pag-navigate sa mga bagong destinasyon. Tandaan na ang positibong pananaw at pagiging ma-adjust ay maaaring magdala ng malayo upang gawing mas kasiyasya ang iyong karanasan sa paglalakbay. Ligtas na biyahe. Aconsejé a mi empleada Bianca que no aceptara muchos regalos y ropa barata para llevar a Mindanao en avión porque la franquicia máxima de equipaje gratuito para la clase económica es de 10 kilogramos. La aerolínea le cobraría 350 pesos por cada kilo adicional. A pesar de planear recibir regalos y ropa de sus amigos en Taguí, ella salió hacia el aeropuerto 12 horas antes de su salida. Le recomendé que llegara al aeropuerto de Manila 3 horas antes de su vuelo. Desafortunadamente, gastó 6.400 pesos en las tarifas adicionales de equipaje y soportó una espera de 10 horas en una fría sala de espera de aeropuerto sin acceso a agua ni comida. Se enfermó durante el vuelo y actualmente se está recuperando en su casa en Mindanao. Consejos generales para disfrutar del viaje. Empaca algunos bocadillos saludables para el vuelo y para posibles largas esperas en el aeropuerto. Dependiendo de la aerolínea y la duración de tu vuelo, es posible que desees llevar una comida o comprar una en el aeropuerto antes de abordar. Mantente hidratado. Puedes llevar una botella de agua vacía a través de la seguridad y llenarla una vez que hayas pasado. Por lo general, las aerolíneas proporcionan agua durante el vuelo, pero tener tu propia botella asegura que te mantengas hidratado. Recuerda que los líquidos suelen estar restringidos a envases de 100 mililitros o menos en tu bolso de mano a través de la seguridad. Planea tu entretenimiento.
Carga tus dispositivos con películas, programas de televisión, música o libros para entretenerte durante el vuelo. Considera auriculares con cancelación de ruido para bloquear el ruido ambiental. Viste cómodamente. Llévase ropa y zapatos cómodos, especialmente para vuelos largos. Las capas son una buena idea ya que las temperaturas pueden variar. Los calcetines de compresión pueden ayudar a mejorar la circulación durante vuelos largos y reducir el riesgo de hinchazón. Bocadillos y comidas. Mantente organizado. Guarda tus documentos de viaje, pasaporte, pase de abordar y cualquier otro elemento esencial en un lugar de fácil acceso. Invierte en una billetera de viaje u organizador para mantener todo en un lugar seguro. Mantente activo. Durante las largas escalas, considera dar paseos cortos para estirar las piernas y evitar la rigidez. En el avión, realiza algunos ejercicios en el asiento para mantener la circulación sanguínea. Ajuste de zona horaria. Si viajas a través de zonas horarias, ajusta tu reloj y trata de alinear tu horario de sueño con el tiempo de tu destino para minimizar el jet lag. Conoce tus derechos. Familiarízate con las políticas de la aerolínea con respecto a retrasos, cancelaciones y compensaciones. Conocer tus derechos puede ser útil en caso de problemas. Seguro de viaje. Considera la posibilidad de adquirir un seguro de viaje para cubrir eventos inesperados como cancelaciones de viaje, retrasos o pérdida de equipaje. Descarga aplicaciones útiles. Descarga aplicaciones de aerolíneas para acceder fácilmente a información de vuelos, pases de abordar y entretenimiento a bordo. Las aplicaciones de mapas y traducción también pueden ser útiles para navegar por nuevos destinos. Recuerda que una actitud positiva y flexibilidad pueden marcar la diferencia para hacer tu experiencia de viaje más placentera. Viaje seguro. J'ai conseillé à ma femme de ménage Bianca de ne pas accepter de nombreux cadeaux bon marché et de vêtements à apporter à Mindanao en avion, car la franchise maximale de bagages gratuits en classe économique est de 10 kg. La compagnie aérienne lui facturerait 350 pesos par kilo excédentaire. Malgré son intention de recevoir des cadeaux et des vêtements de ses amis à Taguig, elle est partie pour l'aéroport 12 heures avant son départ. Je lui ai recommandé d'arriver à l'aéroport de Manille 3 heures avant son vol. Malheureusement, elle a dépensé 6400 pesos pour ses frais de bagages supplémentaires et a enduré une attente de 10 heures dans un salon d'aéroport froid sans accès à l'eau ni à la nourriture. Elle est tombée malade pendant le vol et récupère actuellement chez elle à Mindanao. Conseils généraux pour profiter du voyage. Emballez quelques collations saines pour le vol et pour d'éventuelles longues attentes à l'aéroport. Selon la compagnie aérienne et la durée de votre vol, vous voudrez peut-être apporter un repas ou en acheter un à l'aéroport avant l'embarquement. Restez hydraté. Vous pouvez apporter une bouteille d'eau vide à travers la sécurité et la remplir une fois que vous avez passé. Les compagnies aériennes fournissent généralement de l'eau pendant le vol, mais avoir votre propre bouteille vous assure de rester hydraté. N'oubliez pas que les liquides sont généralement limités à des contenants de 100 ml ou moins dans votre bagage à main à travers la sécurité. Planifiez votre divertissement. Chargez vos appareils avec des films, des émissions de télévision, de la musique ou des livres pour vous divertir pendant le vol. Considérez des écouteurs à suppression de bruit pour bloquer les bruits ambiants. Vestimentairement confortable. Portez des vêtements et des chaussures confortables, surtout pour les vols longs. Les couches sont une bonne idée car les températures peuvent varier. Les chaussettes de compression peuvent aider à améliorer la circulation pendant les vols longs et réduire le risque de gonflement. Collation et repas. Restez organisé. Gardez vos documents de voyage, passeport, carte d'embarquement et tout autre élément essentiel dans un endroit facilement accessible. Investissez dans un portefeuille de voyage ou un organisateur pour tout garder en un seul endroit sécurisé. Restez actif. Pendant les longues escales, envisagez de faire de courtes promenades pour étirer vos jambes et éviter la raideur. Dans l'avion, faites quelques exercices sur le siège pour maintenir la circulation sanguine. Ajustement au fuseau horaire. Si vous voyagez à travers les fuseaux horaires, ajustez votre montre et essayez d'aligner votre horaire de sommeil sur celui de votre destination pour minimiser le décalage horaire.
Connaître vos droits. Familiarisez-vous avec les politiques de la compagnie aérienne en matière de retard, d'annulation et de compensation. Connaître vos droits peut être utile en cas de problème. Assurance voyage. Envisagez d'acheter une assurance voyage pour couvrir les événements imprévus tels que les annulations de voyage, les retards ou la perte de bagages. Téléchargez des applications utiles. Téléchargez des applications de compagnies aériennes pour un accès facile aux informations de vol, aux cartes d'embarquement et aux divertissements à bord. Les applications de cartes et de traduction peuvent également être utiles pour naviguer dans de nouvelles destinations. N'oubliez pas qu'une attitude positive et une flexibilité peuvent faire toute la différence pour rendre votre expérience de voyage plus agréable. Bon voyage!